א גוט מועד, טייערע חברים ידידי השיעור. מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ק"ה עמוד א'. לאמיר אנהייבן דריי שורות פון אויבן, דערציילט די גמרא א מעשה. רב חנינא בר שלמיא ותלמידי דרב הוו יתבי בסעודתא. רב חנינא בר שלמיא מיט תלמידים פון רב האבן זיך געזעצט ערב שבת צו א סעודה. וקאי עלייהו רב המנונא סבא, און רב המנונא סבא איז געווען דער וואס האט באדינט דארטן. אמרו ליה האבן זיי געזאגט צו אים, זיל חזי ומקדיש יומא, גיי ארויס און גיי קוקן צו ס'איז שוין אנגעקומען שבת, נישט געווען קיין זייגער, נישט געווען קיין פונקטליכע צייט ווען שבת איז, איז גיי ארויס קוקן אויפן שטערן לאמיר זען וואס די מצב איז אינדרויסן, קומט שוין שבת אריין? און אויב יא, נפסיק ונקבעה לשבתא, אויב יא גייען מיר מאכן עקירת השולחן, לאמיר גיין בענטשן, לאמיר צוענדיגן די וואכעדיגע סעודה, שפעטער גייען מיר אנהייבן א פרישע סעודה, א שבת'דיגע סעודה. דאס הייסט, וואכענדיג מיט שבת גייט דאך נישט צוזאמען, איז לאמיר ענדיגן די וואכענדיגע סעודה, און נאכדעם גייען מיר אן א פרישע סעודה, א שבת'דיגע סעודה. אמר להו, האט דער שמש זיי געזאגט, האט ער געזאגט לא צריכיתו, ס'פעלט נישט אויס, דו מוזט נישט מאכן קיין עקירת שולחן, דו מוזט נישט ענדיגן א וואכענדיגע סעודה, און שפעטער אנהייבן א פרישע סעודה, נאר וואס, שבתא קבעה נפשה, די שבת איז אליינס קובע נפשה, דאס הייסט די סעודה וואס דו האסט דא, ווערט אטאמאטיש פון א וואכענדיגע סעודה צו א שבת'דיגע סעודה. וואס דארפסטו טון? אזוי ווי שמואל, ביסט פורס מפה ומקדש, דו דעקסט צו, דו מאכסט קידוש, און פון יעצט און ווייטער דיין סעודה איז א שבת'דיגע סעודה. האט ער געטענה'ט צו זיי, דו מיינסט אז דו מוזט גיין אפהאקן דיין גאנצע סעודה, דארפסט האבן עקירת השולחן, שפעטער מאכן קידוש און מאכן א פרישע סעודה, זאג איך דיר ניין, ס'איז גענוג פשוט, לאז דיין סעודה אלעס אזוי ווי ס'איז איז, פורס מפה און מקדש, און שפעטער קענסטו ווייטער גיין אזוי ווי שמואל האט פריער געזאגט. דאמר רב, אזוי ווי רב האט געזאגט, כשם שהשבת קובעת למעשר, אזוי ווי שבת איז קובעת למעשר, דאס הייסט דא א דין, אז ווען איך האב למשל תבואה וואס איז נאכנישט אריינגענומען אין שטוב אריין, באמת איינמאל איך נעם עס אריין אין שטוב איז דא א חיוב צו געבן מעשר, נאר וואס ווילאנג ס'איז נאכנישט אינגאנצן גרייט, אן אכילת עראי, אביסל ארויסנאשן דאס מעג איך טון. איז דאס איז נאר אין די וואכן, אבער די מינוט ס'קומט שבת, מעג איך שוין נישט ארויסנאשן פון דארטן אויך נישט קיין אכילת עראי, ווייל די תורה זאגט אונז והקראת לשבת עונג, און יעדע מאכל וואס איך עס פאר שבת, איז דאך א עונג איז א חשוב'ע זאך, איז גייסט דו עפעס ארויסעסן פון דארטן, הייסט עס נישט קיין קיין עראי'דיגע אכילה, שוין עפעס א מער, ס'איז א בחינה פון שבת, ס'האט עפעס מער צו זיך, איז פאר דעם אזא זאך מעג איך נישט עסן אפילו נישט קיין אכילת עראי, און פון ווען איז דאס? פון די מינוט וואס שבת קומט אריין. דאס הייסט דו מוזט נישט עפעס טון, מוזט נישט גיין מקדש זיין דעם שבת, נאר די שבת איז אזוי גרויס, ער מאכט פאר זיך אליינס, ער איז זיך אליינס מסדר. ער זאגט דיר די זעלבע זאך, כך שבת קובעת לקידוש, די זעלבע זאך איז דא אויך, שבת איז קובעת לקידוש, דו מוזט נישט האבן קיין עקירת שולחן, איך מוז נישט אוועקנעמען מיין גאנצן טיש, כאילו אפצוהאקן מיין וואכעדיגע סעודה און מאכן א פרישע שבת'דיגע סעודה, נאר פורס מפה מקדש און מיט דעם יעצט קענסטו ווייטער מאכן דיין סעודה. זאגט די גמרא סבור מינה כי היכי דקבעה לקידוש כך קבעה להבדלה, דאס הייסט דו זאגסט מיר יעצט לכאורה אז שבת איז עפעס א שטארקע זאך, און אזוי ווי ווען איך בין אין די וואכן און יעצט קומט אריין שבת איז די שבת קובע און ער טוישט מיין וואכענדיגע סעודה צו א שבת'דיגע סעודה, די זעלבע זאך לכאורה אויך מוצאי שבת, ווען די שבת גייט ארויס לכאורה מוז איך אפהאקן יעדע סעודה וואס איך האלט, און איך מוז יעצט, איך מוז גיין מאכן הבדלה, ווייל יעצט קומט דער מוצאי שבת און ס'האקט אלעס אפ, אז ס'האט יעצט אפגעהאקט, ס'קומט מוצאי שבת קענסט שוין מער נישט עסן. אמר להו רב עמרם, אויף דעם האט רב עמרם געזאגט ניין, הכי אמר רב, לקידוש קובעת ולא להבדלה קובעת. פאר קידוש, ווען דו גייסט אריינברענגען דעם מלך, פאר אזא זאך איז עס קובע, דו האסט א נייע קדושה וואס קומט אריין, דער קעניג קומט אריין, פאר דעם זאג איך ס'איז אליינס קובע, און ער נעמט די וואכעדיגע סעודה און ער מאכט עס צו א שבת'דיגע זאך. מה שאין כן ביי הבדלה, אז איך זאג אקעי ווייסט וואס, לאמיר גיין גלייך מאכן הבדלה, כאילו זעט עס אויס כאילו דער קעניג איז געגאנגען לאמיר אים פארטרייבן, דאס איז עס, יוצא געווען, מען דארף גלייך בענטשן ס'ווערט מוצאי שבת. איז פאר דעם זאג איך ניין. ערב שבת אז דו האלטסט אינמיטן א סעודה, אויף דעם זאג איך די שבת האט א כח און ס'נעמט מיין וואכענדיגע סעודה, ס'דרייט עס איבער צו א שבת'דיגע סעודה. מה שאין כן, ביי מוצאי שבת זאג איך נישט אז די מוצאי שבת קומט און ס'נעמט מיר מיין הייליגע שלש סעודות און ס'מאכט עס צו א וואכענדיגע סעודה. נאר מוצאי שבת, דו האלטסט אינמיטן א שלש סעודות, איז געזונטהייט, דו קענסט ווייטער עסן, דו קענסט ממשיך זיין דיין שבת אריין, כאילו אפילו נאך ס'איז געווארן נאכט, ווייל ס'איז נישט כאילו אז די שבת גייט ארויס, יעצט ווערט אלעס וואכנדיג. זאגט די גמרא אבער והני מילי לענין מפסיק דלא מפסקינן, דאס הייסט, איך זאג דיר אז קלאר די הלכה איז דו האלטסט מיטן עסן, דו האלטסט מיטן עסן שלש סעודות, מוזט נישט גיין מפסיק זיין דיין שלש סעודות ווייל אינדרויסן איז געווארן נאכט. אבל אתחולי לא מתחילינן, אבער אנהייבן א פרישע סעודה ממש ביינאכט, דאס קען איך נישט טון. ומיפסק נמי לא אמרן, ווען האב איך דיר געזאגט אז דו מוזט אפהאקן? אלא באכילה דאס איז דווקא ביי עסן זאג איך דיר געזונטהייט עס ווייטער, אבל בשתיה לא, אבער טאמער דו האלטסט פשוט מיטן טרינקן, האסט גענומען א גלעזל וויין, נעמסט אביסל ביר, דאס טרינקסטו, דאס איז נישט קיין חשוב'ע זאך, און פאר דעם זאג איך ס'קומט מוצאי שבת, יעצט נישט די צייט צו טרינקן, יעצט איז די צייט צו גיין מאכן הבדלה, איז גיין אנהייבן אדער גיין ווייטער טרינקן אזא סארט עסן, אזא סארט טרינקן, דאס קען איך נישט טון. אבער אויף דעם זאגט די גמרא ושתיה נמי לא אמרן אלא בחמרא ושיכרא, דווקא ביי וויין און ביר, דעמאלס זאג איך דיר, הייב נישט אן פארנאכט, און גיי נישט ענדיגן, דאס הייסט ווען ס'קומט נאכט און דו טרינקסט, מוזטו צוענדיגן דיין סעודה, מוזטו צוענדיגן דיין טרינק סעודה, עסן געזונטהייט, אז ס'ווערט נאכט, עס געזונטהייט ווייטער, אז דו האלטסט מיטן טרינקן וויין אדער ביר, אז ס'קומט נאכט, דא מוזטו ענדיגן, ווייל דאס איז נישט קיין חשוב'ע זאך. אבל מיא לית לן בה, אבער ביי וואסער, וועסט פשוט נעמען א גלעזל וואסער, געזונטהייט, פאר הבדלה קענסטו נעמען, אז דו האלטסט אינמיטן דארפסט נישט מפסיק זיין, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. שטיי מיר אזוי, ווען איך קום צו עסן, איך האלט מיטן שלש סעודות, ס'איז געווארן נאכט אינדרויסן, געזונטהייט עס ווייטער, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. אז דו האלטסט מיטן טרינקן, אוודאי דארפסטו גיין מפסיק זיין. יעצט גיין אויפהערן מוזטו אויך, דו האלטסט נאר מיטן טרינקן, ס'ווערט צייט פון הבדלה, מוזטו גיין אויפהערן צו טרינקן. די איינציגסטע זאך וואס איך זאג קענסט אפילו אנהייבן איז וואסער, וועסט נעמען א גלעזל וואסער, דא זאג איך דיר געזונטהייט, וועסט נעמען א גלעזל וואסער, נו, געזונטהייט קענסט נעמען א גלעזל וואסער. זאגט די גמרא, פליגא דרב הונא, אבער קריגט זיך אויף רב הונא, דרב הונא חזייה לההוא גברא, רב הונא האט געזען דעם מענטש, דשתה מים קודם הבדלה, וואס ער האט געטרינקען וואסער פאר הבדלה. אמר ליה האט ער געזאגט צו אים, לא מסתפי מר מאסכרה, האסט נישט מורא פון די מחלה אסכרה? דתנא וואס אונז האבן געלערנט בשמיה דרבי עקיבא, כל הטועם כלום קודם שיבדיל, איינער וואס נעמט נאר עפעס, ער איז עפעס טועם, אפילו וואסער, גארנישט, אבער עפעס ביסטו טועם פאר הבדלה, מיתתו באסכרה, איז די מיתה וואס קומט זיך אים באסכרה. איז פרעגט אים וויאזוי קענסטו גיין יעצט טרינקען? מיתתו באסכרה. זעה איך אז דאס וואס אונזערע גמרא זאגט דא אז וואסער מעג איך יא טרינקען און איך קען אפילו אנהייבן צו טרינקען, אויף דעם זאגט ער ניין, דאס איז פליגא מיט אים, ער האלט נישט אזוי ווי רבי עקיבא. אבער זאגט די גמרא רבנן דבי רב אשי לא קפדי אמיא, רבנן דבי רב אשי, זיי האבן נישט מקפיד געווען אויף וואסער, אוודאי אנהייבן א סעודה קענסטו נישט, אוודאי דו האלטסט מיטן טרינקען סתם וויין אדער שכר אוודאי מוזטו ענדיגן, און אנהייבן זיכער טארסטו נישט, וואסער געזונטהייט קענסטו אנהייבן קענסט טרינקען דאס איז נישט קיין שום פראבלעם ווייל אזוי געהאלטן רבנן דבי רב אשי. זאגט די גמרא, בעא מיניה רבינא מרב נחמן בר יצחק, פרעגט רבינא א קשיא צו רב נחמן בר יצחק, מי שלא קידש בערב שבת, א מענטש, ערב שבת, דאס הייסט ביינאכט, ס'איז אריינגעקומען שבת האט נישט געמאכט קיין קידוש, מהו שיקדש והולך כל היום כולו, קען ער יעצט גיין מאכן קידוש בייטאג, דאס הייסט אזוי, פרייטאג צו נאכט, ער האט נישט געמאכט קיין קידוש, וואס די סיבה זאל נאר זיין, ער האט נישט געקענט מאכן קיין קידוש, ער האט נישט געמאכט קיין קידוש, קען ער יעצט בייטאג גיין מאכן קידוש, שטעלט זיך אויף און ער זאגט יום השישי, און הייבט אן צו זאגן די גאנצע ברכה פון קידוש, קען מען דאס טון צו נישט? אמר ליה האט אים געזאגט, מדאמרי בני רב חייא, מי שלא הבדיל במוצאי שבת מבדיל והולך כל השבת כולו, אזוי ווי אונז האבן געלערנט בשם רב חייא, אז איינער וואס האט נישט געמאכט הבדלה מוצאי שבת, קען ער גיין מאכן הבדלה די גאנצע וואך, ווי דער רשב"ם זאגט ס'מיינט נישט ממש די גאנצע וואך, נאר ביז מיטוואך קען ער גיין מאכן הבדלה. הכא נמי דא אויך ביי קידוש, מי שלא קידש בערב שבת, איינער וואס האט נישט געמאכט קידוש פרייטאג צונאכטס, מקדש והולך כל היום כולו, קען ער גאנץ שבת נאך גיין מאכן קידוש. פרעגט די גמרא איתיביה איך וועל דיר פרעגן א קשיא, לילי שבת ולילי יום טוב, יש בהם קדושה על הכוס, ביינאכט, סיי שבת אדער סיי יום טוב, ווען איך מאך קידוש, זאג איך עפעס א שפעציעלע קידוש, איך דערמאן דעם שבת על הכוס. ויש בהן אזכרה בברכת המזון, די זעלבע זאך איז אויך ביי ברכת המזון, שבת זאג איך רצה, יום טוב זאג איך יעלה ויבוא, דאס הייסט ס'ווערט דערמאנט סיי ביי קידוש און סיי ביים בענטשן. שבת ויום טוב, אבער בייטאג שבת אדער בייטאג ביי יום טוב, אין בהם קדושה על הכוס, ווען איך גיי מאכן קידוש, זאג איך פשוט בורא פרי הגפן, איך דערמאן נישט עפעס שפעציעל דעם שבת, איך דערמאן נישט עפעס ספעציעל דעם יום טוב. ויש בהן אזכרה בברכת המזון, אבער ברכת המזון אוודאי זאג איך יא יעלה ויבוא, אדער רצה דאס זאג איך יא. ואי סלקא דעתך און אויב ס'איז אמת וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט, אז מי שלא קידש בערב שבת, איינער וואס האט נישט געמאכט קיין קידוש פרייטאג צו נאכטס, מקדש והולך כל היום כולו, קען ער גיין מאכן קידוש א גאנצן טאג, אויב אזוי פרעג איך דיר, שבת ויום טוב נמי משכחת להו, טרעפט זיך דאך אויך אין א פאל אז שבת און יום טוב, דיש בהן קדושה על הכוס, אז מען קען זאגן קידוש על הכוס, דאס הייסט דערמאנען דעם שבת, דערמאנען דעם יום טוב בייטאג אויכעט, דאי לא מקדש מאורתא ווייל אויב ביינאכט האט ער נישט געמאכט קיין קידוש, מקדש למחר, עט ער גיין מאכן קידוש אינדערפרי. פרעגט א פשוטע קשיא. דו האסט מיר יעצט געזאגט אז איך האב נישט געמאכט קיין קידוש פרייטאג צונאכטס, מאך איך דעם קידוש שבת אינדערפרי. דא האבן מיר א ברייתא, וואס די ברייתא מאכט אונז א חילוק, און די ברייתא זאגט אונז, שבת ביינאכט, דעמאלס דערמאן איך קידוש, דעמאלס דערמאן איך ביי בענטשן אויכעט יום טוב מיט שבת, בייטאג, נאר ביי בענטשן דערמאן איך, אבער ביי קידוש זאג איך נישט קיין ווארט פון שבת און יום טוב. נישט אמת? פרעגט די גמרא, ס'איז דאך דא א פאל וואס שבת און יום טוב אינדערפרי גיי איך אויך דערמאנען דעם שבת, גיי איך אויך דערמאנען דעם יום טוב, אין א פאל ווען דו האסט נישט געמאכט ביינאכט קידוש. אויב אזוי זעהסט דאך ס'דא אזא מציאות, איז ווי אזוי קען זיין די ברייתא זאגט מיר ביינאכט דערמאן איך ביי קידוש, בייטאג דערמאן איך נישט ביי קידוש, לכאו' איז יא דא א פאל וואס מ'דערמאנט בייטאג. אמר ליה געבט אים א פשוט'ן תירוץ און זאגט אים דאי לא קתני. די ברייתא רעדט נישט פון א פאל אויב האט ער נישט געמאכט, ער איז געווען א פושע צו האט נישט געקענט מאכן ביינאכט, די ברייתא רעדט פון א נארמאלע פאל, א נארמאלע פאל זאלסטו וויסן, יום טוב אינדערפרי, שבת אינדערפרי, בשעת איך מאך קידוש מאך איך נאר גפן. טאקע ביי בענטשן דעמאלטס ווערט עס יא דערמאנט, אבער ביי קידוש דערמאן איך נישט אין א נארמאלע פאל. יא ביסט גערעכט טאקע אויב ס'איז געווען א פאל וואס יענער ביינאכט האט ער נישט געקענט מאכן, דעמאלטס ביסט גערעכט אינדערפרי וועט ער דערמאנען אבער דאס איז נישט די נארמאלע פאל, איז די ברייתא רעדט פון א פשוטע נארמאלע פאל, צו רעדן פון א פאל אז ער כאילו האט פארגעסן ביינאכט און יעצט אינדערפרי זאל ער מאכן, פון דעם רעדט נישט די ברייתא, איז דאס נישט קיין אפפרעג, נאר ווייטער זאגט ער דעם זעלבן זאך, אז דו האסט נישט געזאגט קיין קידוש ביינאכט, איז אוודאי גייסטו מאכן קידוש בייטאג אזוי ווי דו וואלסט געמאכט ביינאכט.